Ahabw'omwaka ogu, disiturikiti ya Lyantonde eyongyeireho enguuto itaano za burungi bwansi aha bajeti ya shiringisi miriyoni bina nshanju na ishatu. Beitu omu kurambura n'okutongoza omurimo ogu, abeebembezi bashangire ezindi nguudo nizikoma omu maka g'abantu nangwa n'ezindi bakazizitiramu amariisizo. Hatarikurabwa nooraba n'omuhanda gukanzire tikubaasa kurabaho kwonka mbwenu obu gavumenti yaaza kurukora twaza kuhwerwa. Hati nyowe nkanye ndi omutaka wa LC egi akwangye naabuseera hariya. Dayare yangye yaaba eri haihi eri aha Kamusenene kwonka nimba forced amate kugagyemura Kankyebe ahabw'okuba niho hari akahanda karungi kakugyendwa ahabw'okugira ngu abacungu tibarikubaasa kucwekanisaho na za piki zaabo ziine amate. Kwonka mbwenu twashaba chairman akore omurimo gw'okuba mubizinga abashoboororere baigure oruguuto oru kandi na n'okuzitira nibaba nibazitira bamarayo bahitsye omu ruguuto. So ahi kabaire kari akahanda hati obu rwaba oruguuto rwa district niruza kuba ruhango niruza kuba rwine budget mbwenu na n'ebiti ahi bararabye ekimotoka abaraze kuzitira bagume nibazitira bakutsigayo. Aho ogwo mukama wa poloti egyo nimumutwariza muta? Ekyo kantaakihurira nimukigambaho kugira ngu poloti egyo mukama waaha n'oha? Gavumenti ekagamba nawe just ahabw'okuba gavumenti neeba eine esente ezikukora oruguuto orwo kandi neeba eine chance y'omwanya ogwo kureba ngu mukama waagwo gwakora ki? Gwamufeera. Abandi nibagira ngu nibenda kushoboororerwa aha sente z'enshumbuushano. Engineer, hati omuhanda ogu Nyowe nkagwikiriza na mugyenzi wangye. Hakaba hashemereire kubaho compensation nikyo chairman yabaire atiniire ahabw'okuba omwanya gwangye gwine ekyaro. Kwonka nagira ngu development nenkwataho. So tinkuza kuza omu by'okuza kuteganisa government ngu babiha compensation babiha na biha. Kwonka hashanga harimu development. Abu oratuheereza obuzibu tusinga kutungamu kandi ogume ogarukye enyima omonitaringye. Ahabw'okuba obumwe ku bakwija kandi ebigambo by'okutugambira bibura kuba nibyo byakorwa. Nibwo buzibu ahabw'okuba ninyijuka hariho obu twaronkinga oru oruguuto oru orwa Kakiri rw'amabara nabwo kwonka enkora yaabaire ekozirwe ekaba etari nungi munonga. Enguuto itaano za kilomitazi 114 n'obucweka buna okuruga omu magomborora nka Kinuuka, Mpuumu, Derya, Kaihura n'ebindi bicweka ebiri haihi nizo ziraakorweho nk'oku abeebembezi ba disiturikiti barikushoboorora. Bush clearing, nitweta bush what? Mbwenu I'm going to clear. Aba Ministry of Works obu batandika oruguuto oru, ndeeba niinyenda kubaga bakatandika oruguuto oru, baija babanza bagira ki? Baakiriyaringa tihaine atarota ebizimbe, baatsiga baatusharira ebiti, baatusharira ki? Kwonka itwe tituramara obwire bwingi nk'aba Ministry of Works. Itwe nitwenda tubashare, ku turaherize kubashara tugumizemu tubakorere oruguuto rwanyu rugire ki? Ahakuba nituteekateeka kurukorera omu kwezi kumwe n'ekicweka. Omurimo gwaffe mukuru nnyo ku luguudo luno. Bwe munaamala okubitegeera ebyo, oluguudo nga lumaze okugenda bulungi mu maaso, n'okubategeeza nti oluguudo olwo mulina odweyambisa bulungi. Kubanga bakola oluguudo n'osanga abantu abamu atemyemu olw'okuba ali kumpi n'oluguudo n'addira ettaka n'aliyiwa ate mu luguudo. Munkwata bulungi? Hati egi enguuto twagikorera abatsigazi, twagikorera abagurusi. Kugikozesa mukaihamu sente mutaibire. Shogi n'abeberingane nabo bari omu mabara ngu nibaraara omu mwani nibashoroma. Oshusha ngu nihararamu Ayubu, nihararamu abatsigazi. Ayubu naakiraara omu mwani gw'omuntu kushoroma. Ndi Sande William ahabw'Agacencwire.